si pebulat ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami Kam arah AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Malem kal ate kami, Tuhan, sebab igejapken kami, wari enda wari si badiandu, banci kami pulung i rumah pertotonNdu alu la kurang sada kai pe. Puji-pujin enggo ipenangkih kami, o Tuhan, rikut kataNdu bagin si pemena pe enggo iogeken kami. Soh paksana, o Bapa, ate kami ndehkehken firmanNdu arah kebaktin minggu kami enda. Mindo kal kami, o Bapa, Kam si ngkuasai pusuh peraten perpulungenNdu, gelah banci Bapa i bas kebaktin kami enda, ibegiken kami tuhu-tuhu sora Tuhan saja i bas pusuh kami kerina. Terlebih Tuhan, kemahenNdu si enggo ipakekenNdu i bas wari enda, o Bapa, si enggo ipercayakenNdu guna nehken kataNdu, tuhu-tuhu Tuhan, anakNdu si meteruh enda, Bapa. Mindo kami kuasaNdu, Tuhan, alu Roh KudusNdu, Bapa, gelah banci kataNdu e, Tuhan, iangkai kami, janah terpuji pe gelarNdu saja. Ngeranalah Kam, o Tuhan, kami enggo sikap ngorati dingen megiken kataNdu saja. I bas Tuhan kami ertoto. Amin. Salom. Selamat wari Minggu man banta kerina. Puji Tuhan, i bas wari enda iizinken Dibata kami guna nehken Kata Dibata i bas minggu si badia enda. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, si ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 16 seh 21. I jenda iogeken kami secara tunggal kam kerina perpulungen, iogekenndu kerina i bas pusuhndu, ibenaken kami. Paulus i Aten. Asum Paulus nima-nimai kerehen Silas ras Timotius i Aten, nembeh kal atena sebab melala idahna patung-patung i kuta e. Perbahan si e ngerana ia ras kalak Jahudi, bage pe ras kalak si deban si ikut nembah man Dibata i rumah persembahen. Bage pe tep-tep wari ngerana ia i tiga ras kalak si mentas, si nggit megiken ia. Reh piga-piga guru si bas golongen Epikurea ras guru-guru i bas golongen Setoa nari ersoal ras Paulus. Janah lit kalak ngerana ncakapken Paulus nina, "Kai nge si kataken tukang koyok ena? Kai pe labo lit pemetehna." Nina ka deba, "Tempa-tempa ia meritaken dua dibata si asing." Ikataken kalak enda maka bage, sabap ituriken Paulus kerna Jesus ras kerna kekeken. E maka ibabana Paulus ku sidang Areopagus jenari nina, "Banci iturikenndu man kami kuga kin pengajaren si mbaru si ajarkenndu e? Piga-piga si iturikenndu e langa pernah ibegi kami, e maka merincuh kami metehsa." Kalak Aten bage pe kalak si deban si ringan i kota Aten nggit kal engkeriken wari-warina guna nuriken ras megi-megi kerna kai si mbaru. Si barem renungen Kata Dibata si seh man banta i bas pagi-pagi wari enda. Senina Tuhan si kelengi kami, situhuna adi nuriken Kata Dibata, i bas kami melala kal kekurangen, tapi yakin kami i bas totondu rikut pe pemasu-masun Tuhan ngasup kami nehken Kata Dibata i bas wari enda. I bas Minggu tanggal 28 September 2025, Moderamen GBKP-ta e me menyatakan bahwa wari enda, wari Minggu si badia enda, iperingeti sebagai Minggu Pendidiken. Minggu kenca Trinitatis, I jenda ikaitken ku penjemaaten GB, PAUD GBKP bage pe TK. Kekelengen kami kerina, adi sinin ndai uga kin i bas renungenta enda Kisah Para Rasul 17, 17 ayat 6 soh 21, adi awalna si oge mungkin kita bingung, ya, mungkin kita bingung, sebab banci je adi sihubungken ras temata bas wari sekalenda, kai nge enda hubungenna ateta? Tema si sehken moderamenta i bas wari enda mekap, mesikel megi-megi kerna si mbaru. Mungkin bagi anak kami Permata, kata mesikel ini jarang didengar. Tapi ini sebenarnya maknanya sangat dalam. Mesikel itu kalau kita jelaskan dalam bahasa Indonesia itu kerinduan yang ingin dilakukan. Tidak hanya sebatas rindu, tapi dengan melakukan. Inilah arti kata mesikel. Di dalam firman Tuhan hari ini, i ja siidah maka Paulus nima-nimai kerehen Silas ras Timotius i Aten. Nembeh kal atena sebab melala idahna patung-patung i kuta e. Jadi jenda kekelengen Tuhan kerina. Kai kin si tuhuna maka nima-nimai Paulus i bas Aten enda? Adi sinin i bas Kisah Para Rasul, sebelumna i bas Kisah Para Rasul 16, Paulus nimai-nimai temanna erkiteken Paulus ras Silas mbaru denga ndarat i penjara Pilipi nari. Janah i bas si e, kalak enda duana ngelanjutken perdalanen ku Tesalonika untuk pemebarken Berita Si Meriah. Janah i je sehkenca i Tesalonika maka iberitaken Paulus me Kata Dibata lit dekahna nina, 3 hari Sabat, berarti 3 minggu. I jenda melala si menolak pemberitaan firman Paulus e. Jadi, si nolak si e mekap kalak-kalak Jahudi si terkemuka. Janah enggo gejek i je, e maka Paulus ras Silas berkat ka ia i Tesalonika nari ku Berea. I bas Berea enda, Paulus ras Silas enda lit si ngalokenca, lit ka lang. E maka terus idalanina perdalanenna, lit piga-piga saudara-saudara i bas Tesalonika enda si narohken Paulus berlayar ku kota Atena. E maka Paulus si berangkat, Silas tading ka ia i Berea, e maka seh me kita bas pengogenta enda, i je me Paulus sisada, sementara Silas ras Timotius ndungi pelayanenna i Berea, sebab i je lit ka si ngalokenca, lit ka si lang. Itulah pemberitaan firman. Kekelengen kami kerina, i bas Paulus nimai-nimai temanna enda, idahna me i bas kota Aten enda melala si njemak ntah pe si nembah patung berhala. Sieteh maka kota Atena kota si luar biasa. Adi i jenda kekelengen kami tuhu-tuhu siidah maka Paulus, idahna si la bagi ukurna, si la sendalanen ras Kata Dibata. Ia langsung bersedih, nembeh kel atena. Bas kita kekelengen kami, i bas kegeluhenta megati siidah la bagi ukurta. Jenda perlu sirenungken kai nge enda responta. Sieteh, adi kalak Atena enda ndai, lit ka kelebihenna, amin pe ia nembah-nembah patung. Si isembahna patung e, labo tehna kai, tapi erkiteken Atena enda pusat pecendekiawan, ahli filsafat, memang di situ orang-orang yang di situ Ingin sekali belajar dengan hal-hal yang baru, tanpa perlu mengetahui apa sebenarnya yang baru itu. Padahal i bas kegeluhenta enda, si ibaba Paulus enda, harus sieteh maka kegeluhenta enda la banci terlepas i bas firman Tuhan. Harus kita erkemalangen man Dibata. Adi si nin ndai i bas pemena maka nembeh kal ate Paulus nina, e maka berusaha ia untuk erlajar. Ipelajarina me jelma si je kerina, janah dahina para filsuf ku pasar-pasar pe ia seh. Kepeken i bas Atena enda la seri ras pasar si idah kita i bas Jabodetabek enda, khususna Tangerang. Adi i bas pasar kota Atena maka nina, pasar e ingan jumpa golongan masyarakat, ras i je me ingan berbagai golongan masyarakat si banci ngelakoken perjumpaan, pusat perdagangan, perkara bage pe erlajar dingen diskusi. Sebab i je jelmana kerina la atena sitik pe nadingken wari-wari e guna mempelajari hal-hal si mbaru. Kepeken hal-hal si mbaru si pelajari kerina jelma i kota Atena enda hanya sebatas dunia. Kekelengen kami, bapa nande turang ras senina, enggo kenca Paulus enda erlajar dingen berdebat pe seh ras kalak si tading je. Lit dua golongen i bas Atena enda si tertarik berdebat dengan Paulus. Enda me ndai i bas ogenta si igelari golongen Epikurus ras golongen Stoa. Golongen Epikurus enda, adi bahasa Karona, Epikurea nina. Jadi, salah sada pengajaren kalak enda e me, ia nembah-nembah dewa, tapi dewa enda hidup tanpa terpengaruh ke urusan dunia. Ia tek saja ku dewa enda nina. Jadi, kalak enda labo tek kai si ajarken Paulus, bahwa ada kehidupan setelah kematian. Enda me si meriah ukur Paulus nehken kata Dibata. Si peduaken, lit golongan Stoa nina. Salah sada pengajaren golongan Stoa enda, e me kehidupan yang baik bukan diukur dari perasaan senang atau menderita, tetapi hidup sesuai akal budi ras kebajikan. Jadi ertina arah pemikirenta mehuli kita, enggo dung bage saja. Jadi tidak pernah memikirkan keselamatan yang abadi itu. I jenda me kekelengen kami, reh Paulus iturikenna me kerna kata Dibata bahwa Yesus itu mati dan bangkit, naik ke kerajaan sorga. Kai nge si turiken Paulus enda maka aneh idahken enda turikenna Yesus? La kin lah enda tukang koyok nina, adi tagakndu umpamana Tangerang enda dikatakenndu kin kami serayan tukang koyok da kam, kami lemas nge. Labo kami ngasup. Sebab engkai kami serayan Tuhan si enggo ipilihndu, melala kekurangen kami. Bage pe je si lewat, tuhu-tuhu kami sangat, sangat tersentuh. Tapi bujur ning kami man kam kerina perpulungen, idah kami, tuhu-tuhu kam natang-natang kami, serayanndu. Man banta kerina serayan, tepuk tangan untuk perpulungen Tangerang. Kekelengen kami kerina si kelengi Tuhan, i jenda Paulus tidak hanya tinggal diam, maka ikatakenna, "Kai si pelajarindu e menurut kam benar labo dalih." Tapi nina Dibata, "La kap si ena," nina. Jadi, i jenda kekelengen kami kerina, pengajaren Paulus e engkai maka terdengar aneh i bas piga-piga guru i bas Epikurus ras Stoa enda? E maka berpikir kalak enda, "Kai nge harus ban kami? Lit ka deba la nggit megikenca. Tapi lit piga-piga tutus ka atena melajarisa. Jadi amin pe Paulus tetap mengolok-ngolok ntah pe mengejek i bas kuta enda, la lit masalah bas ia. E maka lit si golongen Epikurus ras Stoa enda ndai si merhat megi-megi ajaren. Ibabana me nina ku Areopagus. Je me iban sada persidangen, maka i bas persidangen e ia mau membuktikan ajaren Paulus e benar ntah lang. E maka je berdebat ntah pe diskusi, maka isehken Paulus si tuhuna la lit kebeluhen manusia seakatan kita harus bersandar kepada firman Tuhan. Adi sinin i bas perenungenta i bas erpagi-pagi wari enda rikutken pendidikan, Minggu Pendidiken si sehken moderamenta, e maka lit ka kepeken positifna i bas kalak Atena enda. Ia nggit erlajar. Jadi, lit sada si dat kami, sada slogan ntah pe pemeteh ya, i bas ahli filsuf Yunani e mekap Sokrates, maka nina, "Hidup itu tidak ada yang tetap." Jadi, yang tetap itu hanyalah perubahan. E maka kekelengen kami kerina, mulai kita danak-danak nari ngasa metua, la lit alasenta la kita erlajar. Sebab hanya perubahan itu yang tetap. Adi nindu wari enda wari Minggu, hari Minggu si reh, mungkin la bage sekalenda, idahndu sekalenda pertua Bapa Jose khotbah. Hari Minggu si reh, la pertua Bapa Jose. Berarti ada perubahan. Sekalipun hari itu sama, keadaan itu sama, tapi banci jadi kenyataan itu tidak seperti yang sebelumnya. Enda me si isehken Sokrates. SD nari nai enggo usur singetken gurute. E maka meriah ukurta adi anakta nggit sekolah. Kita pe kerina si enggo berumur metua, terlebih kam Saitun kami, harus erlajar lalap. Pernah inget kami tema Saitun, nggit erlajar mejingkat. Nina akapndu man Saitun enda mejingkat kam nina, umur akapndu enggo metua. Tapi tetap ikataken mejingkat. E me isehken gundari man banta kekelengen kami, maka i jenda la ia ngenca terjeng si pelajari kita bas doni. Megati adi sinin i bas awal kehidupan, kepeken lit hal-hal si idah bas anak kitik ya, bas kanak kitik. Dia banyak bertanya. Banci sikaitken ku temata enda, kerna megi-megi, kerna si mbaru enda. I jenda anak kitik mungkin adi kitik denga ia, banci sugunna kita, "Mak, ini mengapa begini? Enda mengapa begitu?" Banci kita sebel, "Enda kai kin usur sungkunenna tete?" Ternyata, i bas firman Tuhan si wari enda, enda kepeken kekelengen kami sada anugerah Allah si besar. Ternyata rasa ingin tahu itu sebuah anugerah. Adi lanai lit ingin tahuta, bahaya kepeken. Tapi jangan salah. Gundari adi sikaitken keadaan negarata enda, melala gundari jelma ingin tahu, rikutken perkembangan zaman. Gundari akapndu, kai pe tendu, kai pe teta kerina adi seteh tete, enggo lit. Tapi di situ hati-hati. Jenda Paulus ngatakenca maka, jika kita ingin tahu, rasa ingin tahu itu harus diarahkan kepada Kristus, Sang Kebenaran itu. Itu harus. Jadi, ula kari kita disesatkan oleh dunia ini. I bas atena, la lan jelma sesat, amin pe kerina je melala cendekiawan, melala ahli filsuf, melala kalak hebat. Hati-hati. Orang GBKP sekarang semua hebat. Dari segi pendidikan, dari segi keberadaan, luar biasa. Kai si lit negara kalak ah, lit ka jang tenggo. Kai pe lit. Tapi hati-hati kekelengen kami. I bas kai pe si lakoken kita, i bas keberadaanta, tetaplah harus diarahkan kepada Kristus Sang Kebenaran itu. Sebab kegeluhenta enda la hanya terjeng doni. Gundari lit handphone kapndu. Sinin saja kai pe tete lit. Si kubelasken gundari, si belasken serayan, pertua Pak Jose. Nindu gundari bas Google enggo lit. Tapi jangan salah. Kita iajarken Tuhan maka reh ku rumah pertoton dingen bersekutu. Enda ula kita lupa. Enda me si harus isingetken kita ku anak-anakta. Jangan hanya anakku sekolah yang tinggi-tinggi, cari uang sebanyak-banyaknya. Adi terjeng je nca sikataken, anak e banci salah. Lang adi sekolah tinggi-tinggi, cari uang sebanyak-banyaknya, la lit masalah. La lit. Tapi ula ngasa je ngenca. Ula ngasa je ngenca kekelengen kami. Jadi antara pendidikan formal, entah pe pendidikan intelektual, ras pendidikan informal entah pe spiritual kita harus seimbang. Megati bas kegeluhen enda. Meganjang pendidikenta kerina. Megati. Intelekna kapndu bene, tading tualna enggo ribut. Dan ini sering terjadi. Seorang intelektual yang banyak itu tualnya, bukan inteleknya. Kalau tidak dibarengi dengan firman Tuhan, enggo kenca tinggi keberadaanta. Megati kita lupa kita dari mana, di mana kita sekarang, dan mau ke mana. Ini sangat penting. Paulus tehsa si e. E maka Paulus bekalina dirina, jumpa ia, mekuah kal atena jelma si hebat idahna, tapi la selamat. Kekelengen Tuhan, i bas kita ngelakoken ntah pe pengajaren, terlebih kam orang tua kami. Ya, sada hal si berat kal gundari adi la kita nggit erlajar. Bage kata si pemena ndai belasken kami, hanya perubahan yang tetap. Tiap wari kita harus erlajar. La banci ngadi. Asal ngadi kita, "Ih, anak enda da kam gundari kuidah, lanai bo ia tek renin kita adi la kita erlajar." Sabap kai megati orang tua kapndu, "Nak, coba hidupkan dulu handphone bapak," ninte. Yo, bapena enggo banci tokoh ia tene. Sabap labo sieteh. Lit piga-piga kasus terjadi. Suruh orang tua kapndu muat sen ku ATM. "Enda kari PIN anakku ia," nina, buatna. Enggo kenca buatna, gantina PIN-na. Jadi tamai usur ku maka urak usur. Banci saja reh ni anak enda. "Ih, bang, enda kam lanai bo pas e pe, mana kok cocok e dinggo kam tu, ku rekeningku saja ban." Ini sangat berbahaya. Megati si idah, enda sepele. Tapi ini akan membentuk karakter anak itu sangat-sangat berbahaya lah, ya. Iterusken kami bas renungenta enda, situhuna adi si nin ndai i bas ogenta kekelengen kami, i jenda maka tangkas man banta. Kai kin situhuna penting bas kegeluhen enda? Ergan kap kepentaren asangken permata. Bicara kerina pe si usurandu i persada, la kap terpeseri ras kepentaren e. Kepentaren kap si mereken man bandu umur si nggedang, bage pe kebayaken ras kehamaten. Kepentaren kap si erbahanca senang geluhndu, janah si mabai kam arah dalan dame. Kalak pentar kam kalak sangap, kepentaren si mereken kegeluhen man bana. Nina Tuhan, i bas kuan-kuanen, erkemalangen man Dibata e me sumber pengetahuan. Kekelengen kami kam kerina bapa nande turang ras senina, termasuk semua anak permata kami. Sebenarnya apa sih erkemalangen ini? Ula kari erkemalangen kita man Dibata enggo me kari jore ninta. Payo. Tapi kai kin situhuna erkemalangen enda? Enda harus itoh, harus siolih-olihi. Iogeken kami gelah si inget kai bas minggu enda amin pe usur sioge, tapi enda megermet kita mancar-ancar, sinin pustakata. I bas Amsal 8 ayat 13, jelas iban i jenda kai kin ertina erkemalangen. Erkemalangen man Tuhan ertina, erciga ate man kejahaten, la ngena ateku si megombang ras ukur meganjang, nembeh ateku kempak lagu langkah si jahat dingen ranan si la tuhu. Tuhan tidak suka seperti ini. Jadi enda kekelengen kami kerina pertenget bas kita ndalani kegeluhen banci jadi. Erkiteken siakap enggo beluh banta. Erkiteken enggo siakap lit kinilitenta, megombang kita man kalak si kita anggap itu kecil. Hati-hati. Persinget. Nembeh ateku lagu langkah si jahat. Ula kari jago kam ilmu komputer, jago kam internet, bandu ka usur hacker. Buatindu sen bas rekening kalak e. Uga maka melimber kak kalak bage si ban. La ngena ate Tuhan. Dingen ranan si la tuhu. Itu sangat tidak disenangi oleh Tuhan. Kata si la tuhu e lanai kepe man belasenken. Bas Tuhan hanya lit kata tuhu. Tuhu artinya benar dan bisa dibuktikan. Labo ranan tengteng. Ya ah, tuhu kal kari ningen mama ka kelah nda atendu. Ula bage. Nina Tuhan me bagenda kap ningen saja. Jangan pernah gara-gara hal yang sepele kita menghujat nama Tuhan. Kekelengen kami kerina, adi sinin i bas wari enda, kai kin situhuna maka ihubungken enda ku hal si mbaru, janah uga ka kerna hikmat ras pemberitaan firman oleh Paulus. I jenda kekelengen kami kerina, adi iban kami contohna bagenda. Seorang anak TK bisa saja pintar berhitung dan membaca dengan cepat. Ya. Tetapi ketika ia menolong seorang nenek menyeberang di jalan karena dia ingat firman Tuhan, itu lebih berharga daripada nilai 100 yang dia dapat di sekolah. Itulah pengetahuan atau hikmat yang dipraktekkan. Ula kari, i bas keberadaanta kerina, lanai sidalanken kata Dibata. Kepentaren perlu, pintar saja tidak baik. Tapi lakokenndu kebaiken, seorang anak TK. "Nek, mau nyebrang ya? Saya antar, Nek." Itu lebih berharga dari apa yang dia dapat di sekolah. Ula kari, enggo kenca, ih, gampang enda kerina. Gua, nande enda surung enda pagi ku rumahta malam minggu e, ninta ku Moriata umpamana. Bibinda ojekken saja. Itu sebenarnya bisa-bisa saja. Tapi lebih baik dijemputlah. Karena itu ibu. Lit je esensi si la banci hilang. Karena apapun itu, Tuhan mengatakan, "Hormati orang tuamu." Lanai banci rubah. Lo pernah nina Tuhan, "Hormati anak-anakmu lang, ajarken anak-anakmu." Jadi jenda kekelengen kami, kita diajarkan untuk berhikmat. Tidak hanya sebatas omongan. Adi ngerana, ia, Ngerana ise pe beluh. Tapi hal si paling penting i bas kegeluhen, mesikel enda ndai. Beluh kita ngerana janah lakoken si iranaken kita ke. Arus seri ras PJJ-nta maka kita berintegritas sesuai cakap ras perbahanen. Kami selaku serayan Tuhan, enggo lit kami 3 tahun enda melayani. Adi nai lit kenca pemilihen mulih kami kerja tahun. Sabap mbiar kami pilih. Tapi jenda saksiken kami man banta kerina perpulungen. Ketika Tuhan mengizinkan kam untuk memilih kami, kami sangat bersyukur. Ya, amin berat pe si man dalanen, arah totondu kami megegeh. Puji Tuhan, ketakutan saya ketika ekonomi itu sangat sulit pada saat sekarang ini, ate anak akapndu berangkat kuliah. Aku kuliah ateku, Pak. Adi la kin aku kuliah, labo kam pase nina. Siap, nakku. Sementara di situ yang kupikirkan uang mis, sen nda kak ateku. Ternyata saya bawa dalam doa. Ertoto kami ras nande tengah jabu, maka ibere Tuhan kepeken serpang pulah. Tuhan, la aku bohong, melala pasu-pasu berekenndu man bangku, ningku. Tapi situasi gundari e, adi sen kin pindo sekolah e Tuhan la lit. Lagi aku tuduhken dompetku idahndu nge, ningku, jujur saya itu. Jujur. Sejujur-jujurnya. Kudayaken pe ateku si lit e Tuhan, la lako. E maka ula gara-gara aku, anakku e lanai kari akapna aku bapana, sebab tanggung jawab seorang ayah itu harus bertanggung jawab untuk pendidikan anak. E maka ula kuban mela Tuhan ningku. Puji Tuhan, i bas totondu, terima me Jose i Malang. La man galaren, adi untuk uang masuk. Ini saya rasakan betul-betul bahwa itu luar biasa Tuhan itu. Seh i je menggalaren uang semesterna 10 juta. I, 10 juta kap. Sen ndai perlu, ningku man Nora tengah jabu. Nora sada ncusur nina, kai pe ningku. Totoken lebe. E maka luar biasa situhuna Beru Ginting. Tepuk tangan untuk Beru Ginting. Enda me usur si katakenna. Kai pe kudalanken, ertoto kam lebe. Sebab adi si deban mungkin tah ban megang soraku, labo kari pedalanken atena. Totoken. Jadi enda man bandu nande bapa turang ras senina. La kusangka, erkiteken i kuta, legon jong nina. Lit ka sitik je jongta. Ternyata itu la legon. Itransfer kakak me sen 10 juta, la kuteh turinna. Dek, enggo kutransfer sen jong kena 10 juta. Ih, eda kam pas kal man galaren uang kuliah permenndu ndai ningku. E la kugejap ngandong aku man bandu kerina kekelengen kami. Luar biasa kam Tuhan ningku. E maka kutransferken ku jah. E maka kutaruhken Jose ku jah. Kai si kulakoken? Aku naruhkenca. Duana kami ras Jose. Nande tengah jabu la ikut. Engkai? Ban kurang sen. Terus terang saja, saya nggak berani membuat kata-kata itu bohong, nggak. Pernah saya tunjukkan ke sini sama serayan, ini saldo saya. Tapi lihat muka saya, ada cemberut atau tidak? Tidak ada, bukan ini ukurannya ningku. Memang seakan-akan bas kegeluhen enda harus kita berani begitu. Ula, ya ah, adi bagenda kal Tuhan, kai pe ningen ah labo tuhur kemalangen nindu akapndu. Arah si pe la tuhu ninta la bage. Jadi kutaruhken me Jose ku jah, kudarami GBKP. Saya cari GBKP, karena GBKP ini bagi saya, dari kecil saya hidup di situ. Saya nggak mau anak saya ke mana-mana. Kutaruhken, hari Selasa kami ku GBKP. Talangi GBKP Malang, ngerang biang. Ih, kami nge enda, ningku. Reh me anak kuliah, ada empat, lit je empat anak kuliah kos. Kai ndai, Pak, nina? Aku Sembiring mergaku. Ningku, oh, mis plusna biangna ndai. Mis kami masuk. Beru kai kam? Beru Ginting. Ih, kilandu aku, ningku minter. Mis kami salam. Enggo nge enda kam man kila. Enggo permen kam nge uga adi anak kuliah, ningku. Ada empat bercerita kerina, mis tetap ukurku. Ula ukurndu, ula ukurndu gelisah kila. Adi enggo jenda agi kami, kami tanggung jawabna. Dek, kai pe pagi si terjadi jenda, ula lebe telponndu kila enda, kamilah telpon, kami temanndu jenda nterem, nina. Meriah kal ukurku. Meriah kal ukurku. Enda ma agindu enda tukar telpon kena, ningku. Singkat cerita, enggo 2 jam kami je ngopi kai kerina, enggo meriah kerina, jumpa detasar meriah. Enda anakta, kami tading Tangerang, aku la lit gegehku, ku Dibata nca kupercayaken ras kam jenda, ningku. Mulih me kami ku ingan kosna. Paginna Jose, berangkat ia ku kampus, aku tading rumah. "Ayah nanti ke mana?" nina. "Ayah nanti ada kerjanya, Nak," ningku. Berkat me aku ku Gramedia. Kutukur Alkitab. Mulih Jose kutuduhken, "Nak, aku kai pe labo terbere aku man bandu i bas Malang enda. Fasilitas tempat kos dan biaya kuliah pasti dicari. Melala pe pagi pelajarenndu, tah kai ge pagi datndu, nakku." Nina Tuhan, "Ogelah pustaka enda ndai kutukur ku Gramedia, Nak," ningku. "Enda sumber segala pengetahuan," nina, la nina bapa. "Enda pelajarindu." Ngandong aku. Jadi kekelengen kami ngatakenca, bersyukurlah kita ketika Tuhan menyuruh kita sebagai serayanna. Ternyata itu beruntung untuk kita. Adi lenga minda serayan kok, la kuingat nukur Alkitab. La kuingat. Maka bersyukur kal aku, kuingat nukur se. Enda pelajari, nakku. Sada kesaksian bas diriku pe ateku malem bage. Engkai nge maka banci aku bage ban Dibata ateku. Jadi, kekelengen kami kerina, enda me si iarapken Tuhan rikutken ndai invokasiota. I bas invokasio ndai, Pilipi 4 ayat 9, "Dalankenlah kai si enggo ipelajarindu dingen ialokenndu i bas aku nari, subuk arah pengeranaku bage pe arah perbahanenku, janah Dibata si mereken kemalemen ate man banta nemani kam gelah," nina. Hikmat sejati ntah pe kepentaren e, pengetahuan e situhuna ketika melakukan tindakan nyata. Kai pe aku ninta, adi labo silakoken, la tuhu. Iya, adi ita kam gelah enggo tehndu, lanai lako. Tapi dengan keberadaan kita sekarang, kita misalnya punya talenta ini, kita berikan kepada Tuhan. Kita kasih tahu sama teman kita. Jangan menunjukkan kesombongan kita, tapi kita mau merendahkan hati kita, gelah kata si peseh kita ipasu-pasu Tuhan. Ya. Jadi, kekelengen kami kerina i bas wari enda, adi enggo kita erlajar, ula terjeng erpemeteh saja. Tapi pelajaren e arus ipakeken bas geluhta, gelah ula nina kalak bagi anak kutata, "Omdo." Omong doang. Salin kata anak kutata, cakap saja, lanai lako silih nina, padahal si temanna ngerana e seninana. Ini artinya sangat besar. Lanai lako cakap saja silih nina. Padahal temanna ngerana e seninana, kai kap ertina? Ertina seninana e lanai kap na pas silakokenna kai pe. E maka silih ningen enggo atena, lanai kap na pas. E maka luar biasa situhuna kalak Karo enda. Aku nai ndekah aku bengong. Adi cakap saja la lako silih nina, ndekah aku bengong e. Padahal seninana kapndu. E maka enggo pagi da kam senina te silihna man banta, rukurlah kita. Enda kekelengen kami. Jadi kekelengen kami kerina sebagai kita gereja, orang tua jemaat Tuhan, enda ipindo maka sejak dini kita kerina si kitik denga anakta. Iturikenlah Injil e. Anak-anak labo hanya erlajar membaca, berhitung, gelah erdahin. Tapi harus belajar percaya, tetap bersandar kepada Tuhan. Enggo nge si kupelajari e sesuai ras firman Tuhan? Enggo, jile. Bage. Jadi, la hanya pelajari, pelajari. Melala gundari kita belajar ndempar. Aku kuinget nai lit orang tua lah kutata me kin. Adi la ersen tongat, labo kap kalak meherga nina. Itu lama saya bertanya, di kuta kai darami sen. Jadi pemikiran anak itu begitu lahir, belajar, dia langsung cari uang. Dan dia sudah merasa dia lebih pintar dari orang tuanya. Lebih pintar dari Tuhan. Bahkan ada yang berbicara, "Iya, ku gerejaku ntah jah nari nge nakanmu." Bisa saja kita berpikir seperti itu. Tapi itu berbahaya, hati-hati. Adi enggo kita bas kata Dibata enda cakap si bagede, lanai ngena ate Dibata. Ya, kekelengen kami kerina, ula kita puas adi hanya anakta hanya pintar. Tapi latihlah mereka itu menjadi pentar, e me bijaksana. Ula hanya sitanamken pengetahuan e, tapi tanamkenlah dasar iman orang percaya. Ula hanya mengajarkan firman nina ke, tapi bimbing mereka untuk melakukannya. Adi ita orang tua, gelah seh anakta, banci lakokenna firman Tuhan e, siban contohna. Siban contohna. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, nemani kita ras ngarak-ngarak anakta kerina segedang-gedang geluhta, ras pengasup kita jadi pentar, Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, enggo ipetangkasndu kerna katandu i bas warindu si badia enda, o Bapa. Bujur ning kami man bandu, Tuhan, enggo ipengasupndu serayanndu guna nehken katandu. Kam Tuhan si masu-masu katandu enda, Bapa. Bage pe Tuhan, pasu-pasu perpulungenndu, Tuhan. Gelah banci arah firmanndu i bas wari enda, kami la hanya mengandalken pikiren kami, kepintaren kami, tapi kami mengandalkan firman Tuhan, janah nggit kami ngelakokenca, Bapa. Endam Tuhan pertoton kami, alu meteruk rukur, reh kami ersembah dingen ertoto man bandu.